Günaydın. Günaydın. Firuze, bir şey soracağım. Bizim bu beyazları ben koydum da makineye 90 derecede mi yıkıyorduktan emin olamadım ya. 90 yetmez onlara. Onları tencereye atıp 100 derecede kaynatmak lazım. Tamamdır, ben hallederim şimdi. Günaydın abla. Ay Ömer, çıkar kulaklığı, çıkar. Tamam. Hadi çabuk giyin üstünü, çabuk çabuk çabuk. Günaydın abi. Günaydın. Hadi çabuk ol, oyalanma. Tamam geldim. Abicim, Efendim? çaylar konmuş, domates, Tabii. salatalık doğranmış. Bir şey kalmamış bana. Evet. Şeylerin... Bunların son ödeme tarihi ne zamandı ya? Ona bakacaktım. Abi, internet bende bu ay. Tamam, ben halledeceğim hepsini. Ya her şeyi sen koşuyorsun. Hangi birine yetişeceksin? Ben de işte. Tamam, sen çalışacağım de derslerini boşlama. Ben başka bir şey istemiyorum, tamam mı? Ablam ölür de derslerini boşlamaz. Keşke aynı şeyi senin için de söyleyebilsek. Kek yesenize. Tamam madem. Sağ ol abiciğim. Tamam ya, dur. Canım benim, teşekkür ederim. Afiyet olsun. Getir tabağını. Al ablacığım. Ellerine sağlık. Afiyet olsun abicim. Sen yemeyecek misin? Yemeyeceğim ben. Niye? Yemeyeceğim ben. Ya yeseydin biraz. Ay bugün yumurta yemeyeceğim. Allah Allah. Tamam. Ömer, bu kekler kimin için aşırılıyor? Ha? Abicim karıştırma ya. Nasıl? Niye? Bir şey karıştırmıyorum oğlum. Abicim karıştırma şimdi ya. Günaydın Firuze abla. Günaydın Ferhat öğretmenim. Günaydın. Günaydın Ömer abi yok tabii. Günaydın Ömer abi. Günaydın öğretmenim. Günaydın Selvi abla. Kolay gelsin. Günaydın. Günaydın. Firuze. Siz gidin, yetişirim ben size. Tamam. Ne oldu Selvi abla, hayırdır? Hayır kız hayır. Benimkiler sayende matematikten geçtiler. Hem de yüksek notlarla. Çok sevindim. Bir daha ihtiyaçları olursa söyle, ben çalıştırırım onları yine. Ay hakkın ödenmez bir tanem. Senin için işlerim inşallah beğenirsin. Ah Selvi ablam ya, ne gerek vardı? Beğenmez miyim? Çok güzel, ellerine sağlık. Çaktırmadan sevdiceğin önüne düşürüverirsin artık. Aman abla, hadi. Kolay gelsin. Selametle. Günaydın. Günaydın baba. Günaydın baba. Hoş geldiniz. Geç kaldınız bugün. Ya Ömer'in sabah sabah sakarlığı tuttu da o yüzden geç kaldık. Musakka yapmıştım, pilav da var yanında. Her gün şu yemekleri artık taşıma kızım ya. Sen de her gün tost yiyorsun ama. İçimize sinmiyor öyle. 10 numara olmuş yine Muhsin baba. Afiyet olsun oğlum. Bugün günlerden neydi ya? Pazartesi oğlum. Hafta başı yani. Unuttun mu sandın kerata? Al bakayım al. Sağ ol. Ver elini öp. Eyvallah. oğlum. Babam benim. Ömerciğim, ben sana haftalığını verdim ya abicim. Abi bu günlük zaten ya. Ömer. Tamam oğlum ya. Bulunsun cebinde harcamasa da dursun. Hadi ben Hadi kaçtım. güle güle git oğlum. Hadi iyi görüşürüz. dersler. Dikkat et. Hadi koş. Bir dakika bekleyin siz. Sen. Firuze, şunu giderken kargoya bırakırsın değil mi kızım? Yolunu Ben üstüne alayım baba. Ben alayım. bırakırım Mehmet ha.
Çamaşırdı, çoraptı. Var içinde bir şeyler işte. Ah be Muhsin baba. Ben de askerdeyken hiçbir şeyimi eksik etmemiştim. Hadi bakayım hadi. Gecikiyorsunuz. Hadi. Hadi görüşürüz. Hadi kolay gelsin. Hadi size de. Allah'a emanet olun. Dört, üç, iki, bir, sıfır. Günaydın. Günaydın. Ablam yapmıştı, çok beğenmiştin hani bir kere. Bravo Firuze. Çok güzel bir cevaptı. Hakikaten bravo. Haftalık olan şovunu yaptın yine. Ay aşk olsun Bahar ya. Öyle biri miyim ben? Hoca sordu cevapladım işte. Kötü niyetle söylemedim ki kuzum. İyi tamam. Senin niye tadın kaçık bugün? Yeni bir şey yok. Bildiğin gibi. Seninki aramadı yani yine. Ne istiyorsunuz benden? Hiç mi insafınız yok? İki gün oldu ya. Ya insan hiç değilse iyi misin diye merak edip arar. Sen aşık mısın bu çocuğa? Bilmem. Değilsin demek ki. Olsan hemen evet derdim. Söylesene, sen aşkı biliyor musun Firuze? Bilmiyorum. Ama aşk zaten öyle bilinen bir şey değil bence. Hissedilen bir şey. Mesela bak martıların kanat çıktığını biliyoruz değil mi? Ama bunun nasıl bir his olduğunu onlardan başka kim bilebilir? Özgürlük gibi. Deniz gibi. Gökyüzü gibi. Ben hissetmediğim için sana soruyorum işte. Sence aşk martıların kanat çırpışında mı? Yoksa gökyüzünde mi gizli? Arıyor. Sen de. Efendim? Çay sıcak sıcak. Pardon, ıslak mendiliniz var mı? Yok abi. Peçete var. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Sağ ol. Evet, bende var istersen.
Almayacak mısınız? Teşekkür ederim. Rica ederim. Bu olmadı. Ben daha berbat ettim bunu. Daha kötü oldu. Ama onu çamaşır suyunda bekletirseniz geçer o. Ne kadar? Anlamadım. Çamaşır suyu. Yani ne kadar bekletmem gerek? Ben daha önce yapmadım hiç. Yeni deneyeceğim. Siz onu en iyisi bir kuru temizlemeciye verin. Onlar hallederler. Kan mıydı o? Bilmem. Yani hiç fark etmedim ben onu. Ben gün içinde çok fazla yere girip çıkıyorum böyle. Bir yerden bulaşmıştır. Şoförüm de ben. Özel şoför. O yüzden. Ben bu kıyafetlere de para vermiyorum. Sizin mesleğin de en güzel tarafı bu herhalde. Siz ne okuyorsunuz? Ben ekonomi. Şimdi patronum burada olsa... Yani sizle uzun uzun konuşur. Bu sizle uzun uzun konuşurdu yani. Anlatırdı ne kadar doğru bir tercih yaptığınızı. Arkadaşım geldi. İyi günler size. Kimdi o? Bilmem. Konuşuyordunuz ama. Yalnız bayağı yakışıklı adammış. Öyle mi? Fark etmedim. Yok artık. Çok da klas giymiş. İş adamı bence. Yok, şoförmüş. Yakalandın. Hani hiç konuşmamıştınız?
Ah, Senin galiba. evet. Geçen gün vapurda düşürmüşsün, ben de aldım. O günden beri her gün aynı saatte vapura biniyorum. Mendil için mi? Hayır. Seni görebilmek için. Ee, Böyle birden söyleyince biraz garip oldu sanırım. Ben rahatsız ettiysem sizi bir daha karşınıza çıkmam. Yo. Burası özgür bir ülke. Yani istediğin saatte istediğin vapura binersin. Sağ ol. Faruk. Funda. Tamam, değil. Fulya. Hayır. Hadi ya, Fulya da mı değil? O Fidan mı? Fidan hiç değil. Fidan hiç değil, Fidan olmaz. Firuze. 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 Çok güzelmiş. Adını tahmin etmemi beklemiyorsun herhalde şu an. Ha, ya kusura bakma. Alper. Memnun oldum. Ben de. Şoförüm demiştin, değil mi? Hı hı. Özel şoför. Zor oluyordur öyle bütün gün direksiyon sallamak. Yani ben arabada yalnızsam o kadar da zor değil aslında. Dinlenebiliyorum bile diyebilirim. Zor bir patronum var o zaman. Hem o hem de etrafındakiler. Böyle samimiyetsiz, burnu havada tipler oluyor hani. Yapmacık bir soğukluk. Onlardan mı? Daha çok ego ve güç zehirlenmesi. Bizimki. Sen de katlanmak zorundasın tabii. Yani hadi ben gidiyorum deyip gidemiyorsun. Ve olmuyor. İşte sen de var. Anladım galiba. Yani ne çemberin içinde olabiliyorsun ya da dışında. Hoş geldiniz Leyla Hanım. Taner Bey sizi bekliyor. Canım. Senin canın mı sıkkın? Şu inşaattaki kaza. Olaya şahit olan bir işçi aleyhimizde tanıklık yapmak istiyormuş. İyi işte. Ulu orta konuşuyorsa paradır derdi. Satın alamayacağımız insanlar da var bu dünyada Leyla'cığım. Ölen işçi yakın arkadaşıymış. Peşini bırakmaz diyorsun. Ya elbette bırakır. Bıraktırırım.
Ona ne şüphe. Ama bu aralar senin yöntemlerine biraz ara verelim. Herkesin gözü üzerimizde bu aralar, biliyorsun. Ben başka yöntem sevmiyorum biliyorsun. Lütfen, bana bırak. Tamam peki. Yani aklıma da gelmedi değil aslında ama prensesimi böyle saçma şeylerle yormak istemedim. Gel buraya. Nasıl bir ailen var Firuze? Bir abim var. Adı Feryat. Ferhat, Mehmet var. En az abim kadar çok sevdiğim arkadaşımız. Mehmet, peki. İkisi de cengaver gibi delikanlılardır ha. Bir dakika. Sen benim gözümü mü korkutmaya çalışıyorsun? Yok canım korkma. Merhametlidirler. Merak etme. Onlar sayesinde dünyanın en şanslı kızı gibi hissediyorum. Ömer'imiz var kardeşim. Yani o böyle başını derde sokmadığı zaman biz şükür duası ediyoruz hep birlikte. Ne güzel. Kalabalık bir ailemiz var. Evet, çok kişiyiz ama aynı zamanda tek kişiyiz. Peki annen, baban, Annem ve babamla ilgili bir hikayem var. Onu da başka bir gün anlatırım belki. tamam. Burasıyla bizi Muhsin babamız tanıştırdı. Biz burada işportacılara gelirdik. Balık tutmayı da çok severdik tabii. En çok balığı da ben tutardım. Abim çok bozulurdu. Mehmet, Mehmet bozulmazdı. O sevinirdi hatta. Mehmet ben neyi güzel yapsam benden daha çok sevinir. Ne zaman tökezlesem herkesten önce yardıma koşar. arkadaş gibi arkadaş yani. Arkadaşlıklı arkadaş.
Leyla Kerimoğlu ben. İçeri girebilir miyim? Tabii buyurun. Bakıyor musunuz? Yok ben anlamam. Ben de inanmam zaten. Alışkanlık. Ne zaman içsem kapatıyorum. Geçenlerde şantiyede kötü bir kaza yaşandı. Haberiniz vardır. Hatta eşiniz de oradaymış. Neyse ki ona bir şey olmadı. Evet. Üçü de Musa'nın yakın arkadaşıydı. O günden beri kendine gelemedi. Hepimiz çok üzüldük Elif Hanım. Ama biliyorsunuz ki işin içinde insan olan her işte risk var. Hani belki biraz daha önlem alınsaydı diyor Musa. Anlıyorum, anlıyorum. Kendince suçlayacak bir yer arıyor. Ateş de düştüğü yeri yakıyor. O da doğru. Maşallah, çok güzeller. Kocan dediğini yaptı diyelim. Şahit oldu. Eline ne geçecek? Ben söyleyeyim. Hiçbir şey. Üstüne bir de işsiz kalacak. Kocanın işsiz kalmasını istemezsin herhalde. Bu kadar duygusallık biraz fazla değil mi? Bana söz ver. Onu ikna edeceksin. Bu işin peşini bırakacak. Ben de kovulmasına engel olacağım. Tamam. Duyamadım. Söz. Elimden ne gelirse yaparım. Sen Galata Kulesi'nin aşkını biliyor musun? Hayır bilmiyorum. Ama anlatırsan dinlerim. Tamam. Kız Kulesi eskiden de çok güzelmiş. Bir bakanı bir daha baktırırmış kendine. Ama çok yalnızmış. Yalnızlığı zamanla ışığını almış. Sonra karşısına inşa edilen Galata Kulesi'ni görmüş. Görür görmez de vurulmuş. Galata Kulesi de bu denizin ortasındaki narin, güzel kıza görür görmez aşık olmuş. Sonra da işte dillere destan olmuş aşkları. Yani öyle uzaktan süzüyormuş sevdiğini öyle. Gözlerinle sevmek diye bir şey var. Hani türküde de geçiyor ya, sen bana bakma, ben senin baktığın yerde olurum diye. İşte sanki onlar da böyle birbirlerinin baktığı yerde duruyorlar. Gözleriyle seviyorlar birbirlerini. Ne güzel. Bunun tadı böyle çıkar, aç ağzını. Ama gerçekten çok güzelmiş. Ne? Şaka yapıyorsun herhalde. Bunu ilk defa böyle iyi olamazsın. Çok güzel bir gece değil mi bu gece? Bir fotoğraf çekelim mi? Zor. Çekilelim. Ya benimkinin gece görüşü çok kötü. Seninkiyle mi çekilsek? Olur tabii. Cidden ben senin telefonunu hiç görmüyorum. Nerede senin telefonun? Hiç kullanmıyorsun. İş dışında pek kullanmıyorum. O yüzden görmüyorsundur.
kapalı mıydı? Patronumun çok zaman mefhumu yok. O yüzden kapatıyor. Neyse çekilelim mi artık? Hı hı. Bak şöyle kal. Tamam mısın? Çok güzel gözüküyorsun. Gönderiyorum seni. Gönderdim. Anlatsana biraz. Patronun nasıl biri? Nereden çıktı şimdi patron? Geriyor gibi seni ondan öyle. Mutsuz biri. O yüzden öyle geliyor sana.